Nyob zoo. Koj lub npe hu ua cas? Txhob txaj muag, txhob tig tom ko mam tig los tom no peb tsom thiaj li pom. Koj lub npe hu ua cas? Kuv lub npe ua Neeb os. Ua Neeb yom, koj nyob lub zos twg? Nyob lub zos no xwb. Lub zos ntawm nuav yog lub zos dab tsi? Nyob lub zos Puv Zeem no. Lub zos Puv Zeem yog, koj yog xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Muas. Xeem Hmoob Muas yog. Koj kuj nyob rau lub xeev Ngos Tsiav thiab huyện Mường La tỉnh Sơn La los? Ok yog. Koj hnub no koj tuaj dab tsi os? Hnub no tuaj ua si. Tuaj ua si dab tsi? Nws muaj ib qhov dab tsi rau nej tuaj ua si? Hnub no twb yog 12 tháng 9 tuaj ua si. Los? Ces koj nrog tus hlub tuaj los koj tuaj ib leeg xwb? Tuaj ib leeg xwb, tsis muaj tus hlub. Los tsis tau muaj tus hlub li puas yog? Yog tias tom ntej no nrhiav ib tug hlub rau koj no koj puas kam? Muaj cov phooj ywg nyob rau hauv hais tias YouTube lossis hauv Facebook tej nrhiav koj, koj yeej txaus siab pob? Txhob npog koj lub qhov ncauj thiab koj lub ntsej muag, lawv thiaj pom koj ntxim hlub lawv thiaj li xav nrhiav koj. Tig los sab tom no saib. Xyoo no koj tau pes tsawg xyoo lawm os? 14 xyoo. 14 xyoo los? Koj puas kam qhia koj lub Facebook thiab koj tus xov tooj rau peb cov phooj ywg sawv daws tau pom koj thiab tau paub koj, lawv xav keb npaj los xav phooj ywg nrog koj? Tau. Koj qhia thiab koj tus xov tooj ua ntej yom. Kuv tus số điện thoại yog dab tsi no? Kuv tus số điện thoại 0932. Koj twb hais kom tas mas. Txaj muag tag li. Txaj muag na. Txaj muag ntau muaj muag tas tsis tau pw lawm. Es kwv txhob txhawj na yom. Koj kwv hais koj tus xov tooj hu li cas los? Qhia mas los. Đâu nữa đi em, không phải ngại đâu mà. Đây thì anh chỉ quay video xong là tìm người yêu cho em thôi mà. Nha. Kuv tus xov tooj yog 0913995006. Ok, rov qab dua ib zaug ntxiv thiab yom. 0913995006. Ok, koj lub Facebook li cas? Cô gái họ Muas no. Li ntawd los? Ces zoo siab tau paub koj tus muam. Es koj hais tias tuaj ib leeg xwb nrog tus hlub tuaj? Nrog tus phooj ywg tuaj. Nrog tus phooj ywg koj tuaj los? Neb nyob ua ke ib lub zog kiag ntag yom? Yog tias tom qab no muaj leej twg keb npaj lossis leej twg tias xav nrog coj kev phooj ywg nrog koj, koj puas txais nws? Txais los? Yog tias muaj poj niam los koj puas txais? Yog tias tsis tau muaj poj niam koj puas txais? Yog muaj poj niam tsis txais. Puas txais twb tias muaj poj niam koj txais ne? Los yog tias tsis tau muaj poj niam koj thiaj txais xwb puas yog? Ok na, ces tias tsis tau muaj poj niam ces nws tus muam thiaj li txais xwb na yom. Tus muam zoo nkauj tshaj plaws na. Koj hu Neeb xeem Muas los? Neeb xeem Muas na, Neeb xeem Muas nyob rau lub xeev Xa Las na. Nej cov phooj ywg leej twg xav pom thiab xav paub nws ces nej ho mus sau nws tus xov tooj thiab sau nws lub Facebook no, ho keb npaj thiab ho ua phooj ywg nrog nws na yom. Zoo siab tau paub koj thiab tus muam na. Nyob zoo na. Thov txim os, koj puas kam nrog peb hluas ib me ntsis thiab? Txawm tias koj muaj txiv thiab tsis muaj tab sis nrog peb hluas ib ntsis xwb tsis ua cas os na. Koj puas kam cia kuv kais kuv lub mic tom koj xub ntiag ib pliag yom? Na. Koj tig sab tom no mas. Tig sab tom no. Koj puas tau muaj txiv os tus muam? Teb mas, koj puas tau muaj txiv os? Hais tias koj puas tau muaj txiv? Tsis tau muaj los? Koj nyob lub zos dab tsi os? Kuv nyob Niam Dawm. Nyob Niam Dawm los? Lub zos Niam Dawm puas yog? Nej nyob lub xeev Ngos Tsiav los? Nyob lub huyện thiab lub tỉnh dab tsi os? Huyện Mường La, tỉnh Sơn La. Ok yog. Yog li ntawd tias xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 20 xyoo. 20 xyoo yog. Koj tab tom kawm txog qib dab tsi thiab koj tab tom ua dab tsi lub sij hawm no? Tsis kawm, nyob tsev ua teb. Ua ntej thaum me txog thaum laus koj puas kawm ntawv? Thaum me kuv kawm thiab mas. Koj kawm tas txog qib pes tsawg lawm? Tsis qhia. Nws tsis ngại thiab nws tsis ua li cas li os, nws qhia kom peb paub koj tus kheej thiab koj tab tom ua dab tsi thiab koj yog ib tug tib neeg uas nws tam sim no tab tom ua hauj lwm dab tsi xwb, nws tsis txhawj os, nws tsis muaj qhov tias yuav txaj muag dab tsi tus muam. Kuv kawm tas lab 9, niam txiv tsis pub kawm, tsis kawm. Zoo siab yog. Yog li ntawd koj lub npe hu ua cas os? Kuv lub npe hu ua Xa. Ua Xa, koj yog xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Yaj. Xeem Hmoob Yaj yog. Ok. Yog li koj muaj hnub nyoog pes tsawg xyoo lawm? 20 xyoo. Hnov qab puas tab nug tag hnov qab. Hnub no neb tuaj dab tsi ntawm no? Neb tuaj ua si. Tuaj ua si. Tuaj mus ua si. Ua si, neb mus dab tsi ua si? Nej mus ua si dab tsi os? Peb mus ua si xwb. Los? Nej tsis paub tias hnub no mus ua si dab tsi puas yog? Los? Koj lub npe hu cas? Kuv lub npe Kuam no. Hab? Hu Kuam no. Hu Kuam no los? Koj yog xeem Hmoob dab tsi? Kuv yog xeem Hmoob Lis. Xeem Hmoob Lis os, koj nyob rau lub zos twg os? Kuv nyob rau lub zos tom Hav Kawg. Hav Kawg yog? Hav Kawg yog li koj nyob rau lub heej dab tsi? Kuv nyob rau lub hem Mws La. Hem Mws La teem dab tsi os? Teem Xas Las. Nyob rau lub xeev Xas Las yog? Nej nyob rau Nyab Laj teb puas yog? Yog. Ok. Yog li ntawd koj puas tau muaj tus hlub tus muam? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Ok, koj muaj xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Xyoo no kuv muaj 14 xyoo. 14 xyoo los? Koj puas kam qhia hais tias koj tus Facebook thiab tus xov tooj rau cov phooj ywg nyob rau hauv no, yog tias lawv pom koj lawv xav ua cov kev phooj ywg nrog koj puas tau? Kuv ib yam li kuv tus kheej tsis muaj hais tias Facebook xov tooj tiam sis li. Tsis muaj xov tooj thiab tsis muaj Facebook li? Muaj tab sis nws hais tias ploj tas. Los ploj tas lawm los? Ces zoo siab yog. Yog li ntawd ces nej cov phooj ywg sawv daws tsis tau paub tus muam no nws tsis muaj Facebook thiab tsis muaj xov tooj yog ces nej leej twg xav paub tus muam no ces nej hu tau rau kuv na, kuv mam li coj nej mus nrhiav na yog. Nej cov nyob rau sab ntuj tim ub los nyob rau sab ntuj no, kuv mam li coj nej mus nrhiav tus muam ntawm no. Koj nyob rau, koj hais tias koj nyob rau lub zos Hav Kawg no puas yog? Nyob rau zos Hav Kawg kuv twb paub lawm, kuv nyob ze ze ntawm mej xwb. Ok, es zoo siab tau paub koj tus muam, zoo siab tau paub koj na. Tam sim no nej tab tom dab tsi os, nej noj dab tsi? Noj xub xib puas yog? Ua qab tshaj plaws na yog, ngon kuab nyas, xub xib kuab las ngon lun. Nej noj xub xib ntxim hlub tshaj plaws yog. Nhá nhìn này, anh em này nhá, nhìn em gái này dễ thương thật đấy nhá. Quá xinh luôn, vừa xinh vừa dễ thương. Lại ăn xúc xích nữa. Koj kuv qiv me ntsis na. Tus muam, koj puas kam nrog peb lus me ntsis os? Txhob xav cas mas. Tsis kam tiag tiag li? Tsis kam los? Tus muam tsis kam nrog peb lus yog, tej zaum nws tsis tshua nyiam nej sawv daws ne cov phooj ywg na, tab sis nej txhob xav cas rau nws. Nej tsis txhob xav cas rau nws na. Ces peb ho rov qab mus nrhiav dua ntawm no. Đi. Mẹ chúng mày này trốn vào đây à? Hả? Đi, trốn làm gì? Đi, đi. Ôi, mày thôi, mày chơi thế thì mày cầm cái này đi, để tao đi. Mày cầm này. Đấy, xong là mày ấy. Mày cầm cái này. Có quay à? Giờ cũng quay còn thả. Cũng quay còn thả à? Giờ tôi mới cầm vào màu. Đi đi. Mus na. Koj mus ntej mas. Tus phooj ywg coj peb mus tias nrhiav hluas nkauj na. Nrhiav hluas nkauj yog. No na. Nhanh xe nào. Nrhiav tus hluas nkauj na. Sawv ngại gì thế mà. Hả? Hả? Twb xav yog lawv cov poj niam xwb tsis muaj ib tug hluas nkauj li puas yog? Tus zaum puag tim ne. Tus zaum puag tim no puas yog? Tus tim no. Tsis yog lawm, tsis yog lawm, tsis yog lawm, saib yuam kev. Nrag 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 yog. Coj nej mus nrhiav hluas nkauj nram no na. Cas hnub no twb yog ib hnub zoo thiab los cas tsis pom ib tug hluas nkauj li. Hai đứa dưới kia nhỉ? Cov hluas nkauj no mas thiaj li os. Hais na yog. Về. Mưa rồi. Video tí đã. Đi quay clip tí đã. Nóng luôn này. Nóng chứ, nó phải nóng chứ. Coj nej mus nrog hluas nkauj no tham na, saib nws hu li cas thiab nws nyob qhov twg yom. Nyob zoo tus muam. Nyob zoo os tus leej muam. Nyob zoo na. Tau yaj yom? Koj puas kam qhia koj hais tias khaum tsag no los? Hais lus xwb mas yuav cas na. Nyob zoo na tus muam, koj puas qhib koj daim pov ncauj os? Qhib rau peb saib saum puas tau los? Los? Qhib me ntsis mas los qhib rau peb pom ib zaug yom. Qhib mas los qhib rau peb pom saib nej zoo nkauj npaum cas thiab puas muaj hluas nraug nyiam nej los sis nej mus hluas nraug tsis tau na. Ces peb pab nrhiav hluas nraug rau nej xwb na. Na. Los. Nyob zoo na. Koj lub npe hu li cas leej muam? Lub npe hu Nau no. Ha? Nau. Nau no los? Koj nrog nws tham mas. Koj nrog nws tham. Koj tuav no koj nrog nws tham. Koj hnub no no hnub xiab koj tuaj ntawm no, koj qhov kev zoo siab tag kev kaj zoo koj yeej xav tuaj hnub tau dab tsi yom? Ib yam koj qhov kev lom zem na yom. Qhov tes tsis pab. Paub li. Ntawm koj lub tswv yim koj tuaj hnub no koj tsis muaj qhov kev zoo siab rau koj los? Muaj, koj teb tau no kuv tus phooj ywg ntawm lub mom thiab koj yeej saib, koj hais lus koj yeej saib tim no yom. Ib yam tias hnub mus hais no qhov kev lom zem tshaj plaws thiab nyob ntawm koj tus kheej koj tuaj ntawm no koj kuj muaj qhov kev zoo siab ntawm koj tus kheej no yom. Muaj. Yog li ib tsam no koj lub npe yog koj hu Noo koj xeem Hmoob tsi yom, thiab koj nyob rau qhov twg? Peb xeem Tsab, peb nyob Ngos Tsiav. Nyob Ngos Tsiav no lub zos ne yom? Peb zos Looj Kab. Looj Kab los yom? Ib zaug no puas tau muaj tus hlub na yom? Tsis muaj. Tsis muaj tiag tiag li. Yog tsis tau muaj tus hlub no nej saib ntawm no na yom, yog leej twg tsis tau muaj no leej twg tsis tau muaj tus hlub no los kev npam no tus phooj ywg no thiab yom, ib yam nug ntxiv tsuas ntxiv no yog nug koj lub Facebook thiab koj tus xov tooj li cas yom, qhia rau cov ntawm cov phooj ywg thiab yog tus tias cov phooj ywg tau muaj tus hlub los yog tias kev npam no koj no koj puas kam txais lawv yom? Kuv lub nick Face ua Kuv Teb Nkaiv Moo no, kuv số điện thoại tsis thuam. Số điện thoại tsis thuam los? Yog li tus tau lub Facebook los yeej tau mas, yog yeej nco ntsoov na yom. Ib zaug no na yom, ib yam koj yog xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo na yom? 15 xyoo. 15 xyoo, yog li ib zaug puas tseem kawm ntawv na yom? Tsis kawm. Tsis kawm los? Yog nyob nrog niam txiv ua liaj teb hlo yom? Yog li zoo siab na yom, zoo siab hnub no los nrog koj hais ob peb lo lus no koj tus muam los yog koj tus muam los tij los txhob xav cas na yom, yog video no los txhob xav cas, yog tham pem video no txhob xav cas na yom. Thov koj muab lub mic rau kuv, lub mic ntawm lub tso lub muam na yom.